Tervis, kun mängu sõbrad, siin on Stotter ning olen mängimas Battlefield 3 ning vaatame siis, kuidas ma olen suuterites. Sest kunagi, kui näiteks 3 aastat tagasi, kui te oleksite mind kohanud näiteks, siis ainukene asi, mis ma mängisin, on liit suuterid. Enamjalt Call of Duty 4, enamjalt. Siis tuli Modern Warfare 2, seda mängisin ka üli palju. Ja ma ei ole viimasel ajal üldsegi mänginud sa issa, mis siin toimub, mänginud suuterit. Et nii hakkame elustama siin. Ei annagi elus ju. Kui eks ise teab. Aga noh, nüüd ma saan endale korralik ka arvuti, see on seadistatud särki värki ning loodan, et praegu on ta Max Crafti peal peaks olema. Võib vaadata isegi selle madina käigus, mis mul on video. Ja mul on kõik ultra peal. Mul on kõik ultra peal, et noh, ja ma saan nüüd rindistada vähemalt. Ma eelmine kord oma endas arvutiga vähemalt. Oli niimoodi, et ma ei saanud mitte midagi ringistatud, eks ole, siis nüüd on lihtsalt loodus ning sõike madin käib, et juba ma ei saa isegi aru, mis ta on sõike graneid spawn käib. See on jube server, mis ma valisin vist, väga jube server, mingi üli palju inimesi. Mul on tunne, et aeg on vist võtta välja midagi raskemat. Näiteks bazooka. Ja ma näen, et seal on snaiper. Ma tõen seal maha. Või see on flare? Ei, see on flare. Okei. Aga vist on granaadi. Ooooooi! Sellel hetkel sai kuulatse, okei. Sellel on siis vähe kuulatse. Siis mõtlesin veel ka teha sellist asja nagu Q&A, ehk siis küsimused ja vastused, et uus aast on alganud juba päris õigemini kuu esimene, tähendab aasta esimene kuu on juba otsa saamas, ütleme niimoodi. Kindlasti teil on mingid küsimused mulle selle kohta, et mis mul on äkki plaanis või mida, või siis mingid teisi küsimusi, et te saate nüüd selle video alla näiteks küsida. Ma siis mingi aeg siis teen endale, teen siis selle küsimused ja vastused video. Issa jumal, siin on suuke tapad alg, et ma ei jõua mitte kui midagi teha. Vau, lihtsalt, vau. Ma isegi ei näe mitte midagi. Ma isegi ei taba mitte midagi. Jõpe. No jah. Okei. Iga täis hea. Vaatan siis teie küsimusi, teen kustid mansarid. No come on, no. See on jõpe mapka, jõpe. Granaadi spämmine käib. Aga mõtetu. Sellepärast ma väga ei olegi enam Battlefieldi mänginud. Nagu nii mõtetaks muutunud. Battlefield 4 ma tõesti ei ole saanud. Ei ole tõesti võitnud. Praegu mängu välja loosib. Välja Battlefield 4 ning Sünnelik juba sai selle. Ning jah, palju õnne temale. Tahaks ka saada Battlefield 4, aga ma ei taha osta seda. Ma juba võitsin tegelikult mänguväljast selle Assassin's Creed, aga no jah, saate aru küll, ma tahan seda Battlefield 4 lihtsalt võita. Ma ei taha osta 30 eurot, mis praegu maksab.
maha. Ikka palju hüppab. Jube. Jube, ma ei saa mitte midagi teha, sest... see mingi... väriseb siin mul. Ikka tahes. See siis see või? See on mingi bug või... jah, ma ei tea. Jube asi igatahes on see, et ma olen vähemalt praegu. Või vähemalt ma valisin liiga vale serveri. Siin liiga palju inimesed. Ja vaatame, et siis äkki snaiperina tuleb hästi välja, ma ei usu, aga noh. No jälle mingit... mis asja, ma mingi taban ja mitte midagi. Mitte midagi, see on tunne, et mu kulid... ma ei tea, punkist. Jube. No just siis lõpevad kuulid või? No võimatu on lihtsalt, võimatu. Sassi, mul oli mõte, mida ma räägin ja... ooo, snap, headshot! Neli kuuli, kolm, kaks, üks ja viimane kuul. Viimane kuul, okei, reload. Hävitasime või? Veel ei hävita. Pihta ei lase. Lase pihta, mõtlesin. Oh, pihtas! Pihtas, ma sain pihta talle. Ta on ka sisse mind. Tänga sisse. Ah, nii, ma vaksin. Lag, väga halb. Mul ei meedi lag. Oh, issa. Arvi siia. Spawn punkti. Sniper. See uut. Ma ei ole mänginud aga see, aga ma ei tea, mis nad teevad. See põleb siin juba. Normaalne. Nii, oigi. Kirjuta mulle jälle Steamis. Noh, issand jumal. Ma ei näe mitte kui midagi, absoluutselt mitte kui midagi. Olen mitte kui midagi vaadata. Kindlasti on siin kuskil vaenlast, aga ei, ma ju ei näe. Mida ma ossisin Steamis oli näiteks see... Brothers, ei olnud Brothers. Company of Heroes 2, jah, Company of Heroes. Mängu nimi. Mängisin seda natukene. Ma olen vähemalt mänginud campaigni, ma ei ole veel inimeste vastu mänginud. Ei ole väga suuke fan, selle mängustiili fan ei oska väga mängida. Et sellepärast samamoodi ei mängi ka Starcrafti. Kui ma olen Starcrafti mänginud, siis pigem ikka campaigni läbi teinud selle story ja sinna kohtame selle mängu jätnud. Come on, noh. Kus siin võiks inimesed olla? Ma siin ootan, millal keegi jookseb mu sihiku ette. Keegi mu sihiku ette ei jookse. Jube. Ma juba ühe üks ära. Jube.
tulen sealt, mutta vist sealt ei tule. Sen me siis näettukä tässä. Sniperiga vist ei ole tuoda rushida. Objektiivi on seal. Täpselt nii. Muidugi. Kindlasti. Kindla peale ma arvan ka. Jaa, nägi tema mind ei. Muidugi. Oo, mind mõtlemas kannatud veel. Jaa, seal ta on, seal ta on, seal ta on. Võtta maha, võtta maha, võtta maha. Suppressive fire! Vabu selle. No ära lägi nüüd. Ära lägi, mõtlesin. Jube. Ja ta mingi lägi lõpp sisse. Ma ei tea, kas see on neti lägi või see on need arvutus. Aaaa, muidugi. Kus see nüüd tuli? Aha. Okei, võtame teise klassi koha peal. Võtame näiteks kuulipilde. Mis te arvate? Sellest, kui ma võtaks kuulipilde. Ning läheks tapaks need tüüma. Ning mortal tüüp oli seal, jah. Alati toored, et... Keskmine hiire nuppe ei viska krana, see on G-ga viskama. Oi, palju vaenlasi ja ainult üks kill või? Te teete mulle nalja või? Ma läsin siukse spray välja, te ütlete, et ma tapsin ainult ühe või? Ah, kuidas ma tahaksin mängida tegelikult lindistada Call of Duty Ghosti ja näidata, kui halb see on, aga noh. Mis sa seisad seal koha peal? Ma ei saa aru. No on tankijuhid ikkane. Hajud, et tüübid lihtsalt. Aga mul on ka mortar olemas või? Okei, huvitav. Vaatame. Paneks maha, vaatame. Oo! Aga miks ka mitte? Päris hea. Näen neid snaiperid, aga ma kuidagi ei taha tapata neid. Ma kardan, et mingi hetk nad võtavad mind sihikule. Jaa, noh. Noh, muidugi. Te teed nalja minuga. Ma lasen teda, ei. Teates, tema laseb ühele. Okei, siis meil on vaja uut relva, ma arvan. Mis oleks see arel? M4 ja 6. Okei, võtame selle relva siis. Aina hullemaks läheb sinu luur, jah? Jah, ma olen mingi snaipite... ...sihikval. Jaa, olen saanud. Jaa, mõtlesin, ma olen mingisugus saimsnaipi sihikval. See on juba lihtsalt. No, deploy. Jookseme, sprintime. Siin tüübid on, vastased on. Ei tea nüüd, kuidas ma neid tapan.
rahulikult nüüd. Rahulikult, siin on vahel, et ma tean seda. Ohoo! Huvitav on see, et alles... Ma lasin talle hunnik kuule sisse, siis ta natuke lasi mind vastu. Nüüd on ilge lääg, eks ole? Ma ei tea miks. Ma tunne, et... Et ma ikka ei... Ikka... Jah. Come on! Juppe asides. Kohe rage quitin. Ei, niimoodi ei saa mingi... Mutta mingi... Lihtsalt jama. Lihtsalt jama. Juppe lihtsalt. Nii. Kuhu ma olinki hea rendamas. Jaa, lag, lag, lag. Ei, ei ole mingi lag. Aitäh. Kuhugi jälle lääg, okei. Okei, ma arvan, et ma ei roni sinna, sest see lääg. Ma arvan, et selle koha pealt ma üldse lõpetan, sest ma arvan, et asi läheb aina hullemaks ja hullemaks. See on minu Battlefield 3 gameplay siis, mis ma skooriks jäi, ma isegi ei näe ise ennast. No jah, mis siin on, äkki, nii. Ei tea igatahes, väga halb skoor, väga halb server, liiga palju inimesi. Ning... Jah. Tõesti väga kahju on, et ma ei saa lindistada Ghosti, see Ghost on väärakas, kui ma mängin seda ja mulle see ei meeldi, ma ütlen kohe selle ära. Battlefield 3, no, läinud nagu halvemuse poole, vähemalt olen sattunud sugustesse serveritesse. Ning Battlefield 4 ma ei hakka ostma, kui keegi annab, siis ma mängin, proovin kindlasti, niisama ma ei hakka ostma, sest... Seal lisati paar asja juurde, aga mõdu on map Battlefield. Seega hea, selle koha pealt ma nüüd lõpetan ning tead ning näeme järgmises osas ning kindlasti järgmustage visuudi. Et Q&A's ning soovitada veel midagi mulle, et alati olen vastu võtmas kriitikat, ma tean küll, et minu viimasel ajal on kvaliteet halvemaks läinud põhjustel, selle kindlasti teen video, kus ma räägin või siis te tahategi video, kus ma räägin, mis toimub või nemad, et jah. Tagasisidet tahaks ka ikka saada. Kuigi ma tean küll, mida ma teen, aga tagasisidet on ka vaja saada. Jah, kõik jääd teile ning kena päeva. Jääd teile.